Arsi in ah Sabbath ni pan Sunday ni a laih cih bang, ni tawh bang a kilaih thei cih bang om lo hi. Hih sawt lai in ah bang kum khawng hiam cih leh, 2018 kum a Siampi Nam Nih cih leh Sabbath le Sunday cih hih laibu, laimai 52na ah dotna hih, Sabbath le Sunday tawh kisai dotna dawnna 50, a tom cikcik a dawnna om in ah tua 50 sung pan a nambat nihna ah hih thu tawh kisai a genna om hi. Tua ciangin ah nambat thum, nambat li le nambat nga ciangah zong hih thu tawh kisai, nambat gukna dongah hih thu tawh kisai dotna dawnna om hi. Tawm khat en to leng uh ding. Hih tawh kisai arsi ten ci-in ah, arsi a pawlpi lian zong thu khat hi in, AD 325 kum in ah Pope Sylvester a kicipa in ah Sabbath ni pen Sunday in ah laih hi ci-in ah Ellen G. White in ah ama i laigelhna Early Writings of Ellen G. White, Official Adventist Publication ah na na gen ngei hi. In tua hi in ah White, Mrs. White in ah a genna ah arsi ten ahih kei leh Pope Sylvester in ah Sabbath ni pen Sani ni, Nipi ni a laih hi cih thu ahi hi. Ahi zongin ah a thu i et ciangin ah, Pope Sylvester in ah Sabbath ni pen Nipi ni ah a laih hi lo a, ama i nasep pen bang hiam cih leh Nipi ni pen Topa ni ci-a a ciaptehna bek hi cih tua kimu thei hi. In aman tua bangin na ciamteh ta kei leh zong AD 90 kum a a kigelhkhia, a kihawmkhia ahi Didache sung mahmah zong Topa ni kici khin a, tua zawh kum nga kum guk khawng cianga nungzuipi Johan in ah Kilakna hong atna ah zong Kilakna a lian 1 a neu 10na ah, Topa ni a na ci khin hi. Tua hun lai-in thu um mite in ah, Jesu thawhkik ni, Nipi kal khat a ni masa ni, tua ni pen Topa ni a na cihsa sa uh hi a, kum zalom nihna le thumna sungah zong pawlpi makai pawlkhat in ah zong Nipi ni pen Nipi ni cih bang, a dang tuamtuam in lo zo in ah Topa ni a ci to ziauziau hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in a tomin en leng Pope Sylvester in ah Sabbath pen Nipi ni ah a laih hi dih zen lo a, Nipi ni pen Topa ni ci-a a ciamteh hi bek hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua ciangin ah, pawlkhatte in ah, Pope hi kei in ah Constantine kumpipa hi a ci zong om hi. Constantine kumpipa hi a laih a cite in ah a diakdiak in ah koi pana hong khoh uh hiam cih leh, Codex Justinianus pana hong khoh uh hi a. Tua Codex Justinianus i gen ahih leh, Constantine kumpipa in ah Sabbath pen Nipi ni a laih cih hi lo a, Nipi ni pen official holiday zumkhak a a ciamteh hi bek hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Augustine i hong, Augustine hi dih zen kei in, Constantine i hong khankhiat hun ciangciang ahi a leh, thu um mite in ah Nipi kal khat a ni masa ni, Jesu thawhkik ni, en Nipi ni i cih tua ni a a kikhawm uh, tua ni biakpiakna a zat uh, thu um mite kikaikhawm a nekkhawm a nek ni uh hi a, sumpi a don ni uh hi a, tua ni pen a kikhop ni uh ahi hi. Ahi zongin, Roma kumpite ahi a, kuamah in ah tua ni pen zumkhak cih bangin ah ciaptehsak ngei lo ahih manin ah thu um mite in zingtung maw, ahih kei leh sun na sem uh in ah nitak in ah hong kikhawm thei pan uh ahi hi. Roma laigelh minthangte century masa sung ahi a, century nihna sunga Roma laigelhte bangin ah zong bangci uh hiam cih leh amau i omna sung, ahih kei leh amau i theihkhakna tantan sunga, Christian a kici pawlkhat Nipi ni zingtung a kikhawm cih mah, Nipi ni nitak a hong kikhawm kik cih mah thugen in ah nei uh hi. Tua hi in thu um mite Jesu thawhkik ni a kipan thu-um mite Nipi ni-a a kikhawm toto, a kikhawm toto pen tua zawh kum 300 khit phial ciangin ah Constantine kumpipa in ah hih Nipi ni pen holiday, mate, zumkhak ni hisak ding hi hang ci-in ah tua a hong ciapteh hi. Codex Justinianus i gen pen tua hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. In hih tawh kisai pawlkhatte in bel Rome khua a Khristiante hi zaw hi a ci tawh, tua ciangin ah Emperor Hadrian i gen hi a ci tawh a tuamtuam om in, ahi zongin ah hih tuate ahih leh hih dotna tawh kisai lian lo ahih manin i ci koih phot ding hang a, dotna ah ahih leh RC te in ah Sabbath ni, Saturday panin ah Sunday ah a tuah uh a cih a man hiam cih ahih manin ah tua ciang tawh kidawng hi ding hi hang. Man lo hi. RC in tuah lo hi. Pope Sylvester in tuah lo hi. Constantine in tuah lo hi. Pope Sylvester in ah Nipi ni pen Topa ni a ci bek hi a, Constantine in ah Nipi ni pen zumkhak a a ciapteh bek hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Lai Siangtho in lah Jesu thawhkik ni Nipi ni ci ahih teh ci. Tua pen ahi hi. Jesu a thawhkik ni, a nungzuite kikhawm uh a, tua tengah Topa Jesu kilang hi. A sun lam a nitak lam deuh ciangin ah, Emmaus khua a paite kiang kilang hi. Tua hun mah a nitak, tua ni mah a nitak ciangin ah, nungzuite kiangah hong kilang kik lai hi. A maikal tua ni tektek ci ni, Nipi ni kik ciangin ah Topa Jesu hong kilang kik a, tua a kipanin ah, nungzuite thu-umte Nipi ni a kikhawm uh ahi hi. Khua pawlkhat ah bel Sabbath ni a a kikhawm om a, tua Sabbath ni a a kikhawmte ahih vua leh, Sabbath a tang lai ci ni, Judah mi honkhat om a, Khristian tua sung pan a piangthak zong pawlkhat om in a kigawmkhopna vua, Sani ni a biakpiakna a pia zong om hi. Ahi zongin ah thu-um mi teng kiang kikaikhop uh teh Nipi ni a kikhawm tangtang hi a, tua pen Topa Jesu thawhkik ni pan hi in ah tuni dongah kizom to hi cih tua. In ah RC ten Sabbath pen Sunday ah tuah hiam cih tawh kisai in, tua leh Topa ni in bang ni hiam? In ah, Doctor pa i thugen zong a vekin na ngai khin un la, tua ciangin ah Doctor pa i gen le Lai Siangtho kituak hiam ci-in sittel ding kisam hi. Tua ciangin hih kei kong gen hih zong Lai Siangtho tawh na sittel un. Pasian thuman bang hi a, i siaten bang ci gen a cih Lai Siangtho tawh i kan kei leh Lai Siangtho a om lo a pualam thu tawh Lai Siangtho pen a kikan khiatel thei lo ding hi cih tua hi kigen nuam hang. Luka a lian 24 a neu 1 ah nipi kal ni masa pen a cih pen hih laibu sante pen, Nipi ni ci hi. In a hiang ciat IV le Manglaite ah the first day of the week ci-in ah tua i tel ding kisam maw. Hih Zolaite ah tampi hih, i Zolai busan ah maw, Nipi ni ci tam zatin Lai Siangtho pen Nipi ni ci om kei, tua i tel ding kisam maw. Tua ciangin ah Sawltak a lian 20 a neu 7 ah bang ci hiam cih leh, nipi kal ni masa pen ni-in an lum balkham dingin ka kikaikhawm uh hi. Paul in mite kiangah thu gen a, a zing ciangin paisan sawm ahih manin zan kim dong thu a gen ni lo hi. Hih takah nipi kal ni masa pen ni-in a cih ciang Sunday ni sun kikhawm a, Sunday ni pansan a, Sunday ni kikhawm ngiat a, kikaikhawm a, khomun balkham dingin mi tampi takin tuat kha hi hang. Tua dan hi lo hi. Lai Siangtho ah ni khat i cih pen nitum khat pan nitum khat ahih manin ah Sabbath ni pen, Friday ni nitum pan, Sabbath ni Saturday ni nitak dong ni khat hi in ah. Paul ute pen hih takah, Sabbath ni a kikhawm uh hi in ah, zing ciang Sunday pen a tam nawn lo ding, khualzin nuam ahih manin ah, Paul in tua Sabbath ni a kikhop pen zomto suak in ah, Sabbath ni nitak Sunday i zan hong lut ta maw, tua ni zan 12 dong a kikhawm uh ahi hi. Tua hun sunga i Sunday ni hong lut ta tua zan hun sunga an lum balkham a a kikaikhopna uh gen hi. Sunday ni pansan a kikhawm a khomun a ne khawm uh hi lo hi. In a Manglai ah message until midnight mate zan 12 dong thu gen ni lo hi ci. Hih takah Sunday ni pansan a a kikhawm hi zenzen lo hi ci i tel dia. Tua ciangin ah nungzuite in Sabbath, Paulu in i Sunday tang ahi loh lam dinte kal suksuk ding hi hang. Tua ciangin hih Sunday ni pen a bang hangin hong piang, Sunday ni pen le Sabbath a bang hangin om thei, bangci khentel theih ding, a bang hang ci tel theih nadingin ah, Mangmuhna le Daniel sunga a gen mah, Daniel lian 7 a neu 21 pan 25 le Mangmuhna lian 11 a neu 2 le 3, 12, 14 le 13 te ah ni 1260 thu le kha 40 le kha nih le hun khat, hun nih le hun lang cih thu na na gen hi. Khuapi siangtho tuancil a cih pen bang a gen nuam hiam? Lai Siangtho Pasian thuman a kinuaicip nading thu a gen ahi hi. Ina hih a ni le khate i tel nadinga bang hang hiam gen masa hiam cih leh hih Sunday thu le Sabbath thu a kikhenna, a kigawmna, a kilamdanna i tel nadingin hih i tel loh phamawh. Ezekiel a lian 4 a neu 6 le Gamlak Vakna a lian 14 a neu 34 te ah ni khat pen kum khatin sim ding ci ahih manin ah kha 40 le kha nih pen kum khat ah kha 12 om leh kum thum le lang hong hi maw? Tua ahih ciangin ah ni khat pen kum khatin tuat leng hun khat, hun nih le hun lang pen kum thum le lang mah hong hi, kibang. Tua mah bangin ah kha khat ah ni 30 omin tuat in ah ni khat pen kum khatin tuat leng AD 538 pan AD 1789 kum kikal pen kum 1260 sung hong suak hi. Hih a tungah khuapi siangtho kituancil ding a cih pen Pasian thuman Sabbath kituancil ding gennopna ahi hi. Hih hun sungteng pen Pope in ah Sabbath a tang teitei te a kipan amau thu a mang nuam lote khempeuh a thah theihna hun sung hi a, Topa ni ahih kei leh holiday ci-a ciapteh mawkmawkna hi lo in ah, amau hih pen laih nuam hi mah te long a laih zo lo, a ciamteh mawkmawk hi lo in ah hih ni pen i laih nuam in ah bawlsiatna tawh mi siangthote thah hun a hong zat hun ahi hi. Tua ahih manin Doctor pa in ah hih Ellen G. White i gen pen i RC te in ah Sabbath pen Sunday a tuah nuam uh a cih pen man lo hi a cih pen ni sagih pen ni khat a bel kituah thei lo mah hi. A hiang ni sagih tawlngakna ni pen Sunday ni ah tawlngakna ni a a tuah sawm pen a man mah hi ci Ellen G. White at pen khial lo hi. Khial lo lua kisa kum 1260 sung Sabbath pen a kituancil ngeingei ahihna hih Lai Siangthote in hong proof hi. Tua ciangah hih i Constantine kumpipa milim bia kumpi Sunday a tang ahi ve. Khristiante Sunday a tang om phial zong hih Lai Siangtho sung koikoi i matlap ding tam kei. Lai Siangtho sungah Khristiante in Jesu umte in ah, Pasian mite in Sabbath bek tang tua i theih ding maw? Sunday a tang pen ni bia kumpi Constantine kumpipa hi in ah ni hong biak takte Sunday ni a ni biak ni pen laih nuam loin Khristian a hong lut takte tua a Khristian pen Sunday ni ama ni biak ni hong lutpih in ah Khristian ama makaihna hi mawk ahih ciangah tua pen, ei Khristian sungah Pasian thumte sung lut tak ciangin ah hih pen, khuavak sungah khuamial hong lutna maw? Ahih lam i tel ding kisam hi. Tua ciangin Ezekiel a lian 20 a neu 20 pan 21 ah Sabbath-te na siangtho sak un ka ci hi ci. Note tawh i bawlsa thukimna lim dingin bang ci, Sabbath ni na siangtho sak un. Hih Sabbath pen ni sagih ni thu hi, a thu pen en suksuk lai ding hi hang. Tua ciangin Sawltak a lian 13 a neu 14 ah bang ci hiam cih leh nungzuite Sabbath ni-in kikhawm tangtang uh ahihna gen hi. Doctor pa in pen nungzuite na Sunday ni, Nipi ni na tawlnga in ci mawkmawk hi. Nipi ni nungzuite tawlngakna om lo. Nungzuite in pen Topa Jesu nungzui uh ahih mah bangin ah amau tawh bang a hiam cih leh Topa Jesu in Sabbath tang ahih ciang amau zong Sabbath tang. Sawltak a lian 13 a neu 14 ah, ahi zongin Perga khua panin ah paisuak uh a, Pisidia gam Antioch khua a tung uh hi. Sabbath ni-in kikhopna inn ah pai-in a tu uh hi maw. Nungzuite kikhawm, nungzuite in ah Sabbath ni pen kikhawm uh hi, ni khat ni hi lo hi. 15na, kikhopna inn ukte in Moses thukham laibu sung le kamsangte laibute sim uh khit uh ciangin ah, hih Sabbath ni-in biakinn ah kikhop khit uh tak ciang, no hih hong kikhawmte sung panin ah thugen nop na nei uh hiam ci-in ah a gen tak ciangun, a hon hun a awng a hon tak ciangun ah Paul in thu va gen zin in. Sawltak a lian 9 neu 20 ah bang ci hi, kikhopna innte ah va pai-in Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in thu hilh ding a kipan uh hi. Amah hih Sabbath ni a kikhop uh pen Jew-te ah pen a dang piahtana lo, amau pen Jesu kumpa honpa san ding uh kisam. Ai amau Jesu hih thukham khawng zui-in Sabbath ni hong kikhawm in ah, ai Jesu kumpa honpa sang lo ahih ciang tua a san nading uh a Sabbath ni a amau kikhopnate va gen ahi ve. Kikhawm a cih nak le Sunday ni hi lo, Sabbath ni. Tua i tel ding kisam maw. Kei phuahtawm hi lo, kei phuahtawm hi lo hi, a Lai Siangtho sunga om hi. A iang doctor pa in ahih leh Rome, AD 90 hun lai khawnga Rome te tua lai-at ta ci. Pasian thu pen laibu dang pan hi lo. A Lai Siangtho mah sim a, a Lai Siangtho mah pan i kan kei leh thuman thutak kitel thei lo ding hi. Sawltak a lian 17 a neu 21 ah Paul thugente a man takpi hiam ci-in Lai Siangtho tawh a sit uh hi. Tua bangin Paul uh pen Sabbath ni-in biakinn ah hong pai in ah Jesu pen Pasian Tapa hi ci a gen takte, ama thugente le Lai Siangtho a kituak hiam ci-in ah Lai Siangtho mah tawh siksan in, Lai Siangtho lemin, Lai Siangtho simin ah, a kantel sittel uh hi. Tua dingah kisam i hi hi. Tuhun ciangin ah, tua pan tua gen, Moses pa min tua gen, pawlkhat in sumpi in tua gen, tua dih lo, Lai Siangtho in tua ci hi cih ding kisam hi. Lai Siangtho i cih in i cih, tua ci hi cih kei leh dawi nangawn in Lai Siangtho hong bulphuh ding hi maw. Paul zong ama ngeina bangin Sabbath ni biakinn ah kikhawm den ahihna. Doctor pa in ah, nungzuite in ah, Sabbath ni tang den uh hi, nipi, Sabbath ni sia, nungzuite i pen nipi ni kikhawm den uh hi. A mawk phuah e, a tel lopi e. Sawltak a lian 17 a neu 2 ah bang ci. Ama ngeina bangin synagogue sungah Paul pai a, kua pai, Paul pai a, Lai Siangtho pansan in ah Sabbath ni thum sung amaute thu a kuppih hi. Ka laisai nak thupi hi ven, hi takah i theih dingah Sabbath ni thum sung cihte kal thum sung Paul uh in cialpi bawl cihna hi. Sunday pansan in hi lo. Sabbath ni thum sung pen Lai Siangtho pansan in ah, crusade bawl, cialpi bawl in ah effort bawl ahi hi. Tua ahih manin ah nungzuite pen Sunday ni kikhawm lo, Sabbath ni mah kikhawm uh hi. Tua ciangin ah Sawltak a lian 18 a neu 4 ah Sabbath ni simin Jew-te le Greek-te zawlsawmin synagogue sungah thu kikuppih den maw, Paul uh in. Jew-te in amah a zawlnopna zong, Jew-te in ah, Greek-te hi zongin ah, Sabbath ni in ah biakinn sungah pai ngiat in ah, Sunday ni ahi lo. Sunday ni a kikhawm, nipi ni cih mawkmawk koi tak pan hi lak ei, Lai Siangtho sungah nipi ni cih bang om lo. Again, the first day of the week tena i sim masak pen tua lah amau nasepna lian an lum bawl uh lah Sabbath nitak hi lai. Ei lah Sabbath nitak kitam khop khol lo ci mai vo maw. Khat veivei hum sel khong i neih le cih lo. Korin tu masa lian 11 a neu 1 ah, keimah in Christ gamtat zia ka zuih mah bangin note in zong keima gamtat zia hong zui ta un. Paul in ah, Jesu in Paul uh a khel takte, Paul in ah Jesu nungzui. Tua zuih mah bang ken Jesu nungzui ka hih teh no zong kei nungzui un ci. Tua ciangah Paul in ah, Paul uh te nungzuite in Sabbath tang ahih ciangah, en zong Jesu i um, en zong Sabbath i tan ding. Sabbath tanna pen gupna ngahna hi lo. Ahi zongah Jesu i up le i upna tawh Sabbath i tan ding kisam ahi hi. Tua ciang Mangmuhna a lian 1 a neu 10 ah, dira teng pen nungzuite in ah nipi ni tang hi cih mawngmawng, nungzuite nipi ni Sunday ni kikhawm ngei lo, Sabbath ni bek kikhawm ahihna denin hong lak hiang. Mangmuhna a lian 1 a neu 10 ah Topa ni-in ci-in Johan kammal hi. Tua pen Topa ni cih pen Sunday ni hi lo hi. Topa ni cih pen Sunday ni hi lo hi. Rom te lai a, hih lai bu neu cia Lai Siangtho ahi lo. Bu neu kheukhau khat khawng mi bawl tawm Lai Siangtho, lai bu no khat khawng tawh Pasian kammal pen sittel ding hi lo a, Lai Siangtho mah i dot loh phamawh ding hi, ute naute, tuni-in. Isaiah lian 58 a neu 13 ah bang ci? Note in Topa ni i theih loh leh Topa ni in bang ni hiam cih kan ding hiam tuni-in ah? Bang ci? Note in Sabbath siangtho sakin, keima ni siangtho ni-in, hoi, Sunday ni idea, koi hi zaw ding, ni khat maw, ni maw, ni sagih ni. Note in Sabbath ni siangtho sakin, keima ni siangtho ni na cih bang, Sabbath ni, ni sagih ni ahi ve. Na nasepna panun khawlin, Sabbath ni pen deihhuai sa in, deih mel lo, awlmawh mel lo. Tulai Khristian ten maw, Topa ni siangtho pen a ci ve leh, Topa ni ci takah, Isaiah lian 58 a neu 13 ah, a laizangah Topa ni siangtho pen, Topa hi takah kilang mahmah e. Tel loh theih loh ding Lai Siangtho in hong hilh. Pahtawihuai na ci uh a, maw, tunin Topa Sabbath ni kikhawm nuam lo, Seven Day ta peuh sa. Jew te, Israel mi ta peuh sa. Hi lo, Topa ni i cih pen ni sagih ni, Sabbath ni hi cih Lai Siangtho tungtawnin ki-prove thei hi. Doctor pan a gen pen man lo hi. Tua ciang Isaiah 66 a neu 23 ah, kha thak khat pan a dang khat ah, Sabbath khat pan a dang khat ah, mihing khempeuh hong pai-in ka mai-ah hong kun ding uh hi. Tua van thak le lei thak ah Sabbath kitang ding, Sabbath ni-in Pasian kiang a kipai-in Pasian biakna man, holiday, Pasian ni siangtho ni, ama ni mah in ah amah kibia ding hi. Ama ni ahi lo Sunday ni peuhmah in kibia lo ding hi. Sunday ni pen Topa ni hi lo hi. Topa ni i cih pen Sabbath ni ahi hi. Isaiah lian 58 a neu 13 ah kician takin kimu thei hi. Tua ciangin Luka lian 4 neu 16 ah, tua ciangin ama khanna Nazareth khua Jesu pai a, Sabbath ni ciangin ama pai ngei bangin a bang ci, kikhopna inn ah a pai hi. Lai Siangtho lui ah Isaiah kiangah i Topa Jesu in ah ama ni na na gen khin hi. Amah hong paisuk nai lo hi, ute naute. Ahi, amah hong paite bang ci, tua a vaikhak Sabbath ni, ka ni siangtho ni a ci pa leitung hong pai takte bang, tua ni mah in biakinn a pai hi. Bang hang mah pai? Ama ni hi ven, Topa ni hi ven, pai mah lo ding maw? Luka lian 6 a neu 5, mihing tapa pen Sabbath ni ukpa ahi hi. Tua Jesu i up le tua Pasian i up le a umte in Sabbath na na tang uh hi. Tua Pasian tapa hong paisuk in ah tua Sabbath siangthosak hi. Tua Sabbath a siangtho, Sabbath a ukpa a nei Jesu a nei nungzuite in zong Sabbath ni mah in kikhawm uh hi, ute naute. Tua ahih manin ah mihing tapa, Luka lian 6 a neu 5 ah, mihing tapa pen Sabbath ni a ukpa hi ci ahih manin ah, tua Sabbath ni a ukpa, a ukpa i up le i neih le, tua ama ni siangtho ni, Topa ni, tua a neipa ni pen ei zong i tawlngak lah nading bangmah om lo hi. Tuni na thuman na theih le na theih bangin kalsuan in, na pawlpi in vantung gam hong tun ding hi lo hi. Na theihna in ah nang hong zawlzawh kei a, na theihna na zuih kei leh ni khat ni ciang hell sung tung ding hi teh. Tuni in thuman na zak leh ute naute, tua Babylon gitlohna sung panin ah tuni in hong paikhia in, paikhia in ah thuman lampi hong tawn in. Siampi Laibu lian 23 a neu 8 ah, Siampi Laibu a lian 23 a neu 8 ah, note in a siangtho biak kikhopnate hi ci-in na gen ding uh keimah Topa pawi kisehte hi bang ahi hi ci. Bang ni hi ding? Thumna, a neu thumna, ni guk sungin nasep kizo ding a, ha? Sunday ni Topa ni ahi dia, ni guk sungin nasep kizo ding a, ni guk ci leng ni khat koi ah om ding, ni khat a patna Topa ni hi lo, ni guk sungin nasep kizo ding a, ahi hangin a ni sagih ni pen a thupi tawlngakna Sabbath a siangtho kikhopna ahi hi. A ni sagih ni a cih pen bang? Sabbath ni, Pasian ni, Topa ni hi. Note in tua ni-in na na sem kei ding uh hi. Tua ni pen note in tenna khempeuh ah Topa dingin bangci Sabbath ahi hi. A telsiam dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua thumna, lina ah, Siampi Laibu a lian 23 a neu lina ah, hihte pen a siangtho biak kikhopnate ahi hi. Genna ah bang ni hi ding? A ni sagih ni pen a siangtho kikhopna ni hi ding a, thatang nasep na sem kei ding uh hi. Topa ni Sunday ni ahih theih nading mahmah om lo, tel lah ding om lo, hih tel kei le pen a piang ngiat lo. Kha Siangtho in i lungsim hong honsak lo hi mai maw? Hell sung tung dingte hi mai. Kal a lian 2 a neu 6 ah Sabbath-te mangngilhsak hi, ci-in ah sumpite in nidangin zong gen hi. Advance sumpi bangin ah hih Sabbath a mangngilhsak hi, hih Lai Siangtho sante pen Sabbath ni a beisak hi ci maw? Iang hih pen Pasian kammal hi lo hi. Kal a lian 4 neu 6 ah pen BC 586 kum kimin ah Jerusalem hong kisiat a, sal a hong tan uh ciang, tua nidang lai-a Topa nite, ni siangtho nite a, Sabbath nite a nuam a saknate om nawn lo, beimang ta ahih manin tua a phawkna un ah, a sialna un ah a tamlawhna kammal uh hi a, Pasian kammal hi lo hi. Sabbath beisakna kammal hi lo hi. Sabbath a beimang, Sabbath zang kha nawn lo a omnate a ngaihna a tamlawhna la uh hi. ZIV bangin ah tamlawhna ci maw? Tua ciang Thuhilhkikna a lian 5 a neu 13 ah, note, sorry, Topa note Pasian hong thupiaksa bangin ah bangci, Sabbath ni siangtho takin tang un. Hong vaikhak ngiat hi. Theih loh nading peuhmah om lo hi. Thuhilhkikna 13na, ni guk sung na semin na sep ding teng uh sem un. Denai cih mah bangin ni bangzah teng, ni guk ci leng ni khat pa, ni khat tawh kipan ding, ni khat ni na sem ngiat ding cihna hi ve. 14na bang, a ni sagih ni ahih leh Topa note Pasian Sabbath ni ahi hi. Tua ni-in na sem loin, ci-in hong gen hi. 15na, neu 15na, Topa note Pasian in Sabbath ni na tan ding uh thu hong pia hi. Na ut le tang ut, kei tang lo cih dan hi lo. Tang ding, amah na ut le tang ding hi ziau. Sabbath tanna tawh vantung gam kingah ding bel hi lo ve. Ahi hang amah um na ih cia, Jesu um na ih cia, Jesu in Sabbath tang nungzui, Jesu um nungzuite in zong, a nungzuite in zong Sabbath tang, nang zong na up le na tan ding tua hi ziau. Paikhiatna lian 20 a neu 8 ah Sabbath ni a siangtho a na tanna tawh phawk den un ci. 10na, Topa note Pasian Sabbath ni ahi hi. Topa ni siangtho ni, bang ni, Sunday ni hi lo. Mate lian 24 a neu 20 ah, tua galtai hun pen bang ci, Sabbath ni le phalbi tawh a kituah khak loh nadingin thu ngen un. A cihnopna bang, Sabbath ni pen kikhawm laitak, Pasian bia a i om laitak, mau zelzul a i taikhak ding bel hong deihpih lo maw, hi thei leh. Ai ke khuavot mahmah laitak, vuknal kiat laitak, khoi le tal gawp dih ve ang maw. Tua i cianga, tua tawh kituah loh nadinga thu ngen ding ahi ve. Holiday, Sunday ni, ni khat ni holiday khat peuhpeuh tawh galtai a kituah loh nadinga thu ngen ding hi lo. Tua Pasian bia veve, i zan thunget kal, sun thunget kal, ni nih ni thum te gen hi lo. Sabbath ni tektek Pasian i biak laitak khawng a tua galtai hun, hun haksa hong tun hun tua nidang a a tungsa, AD 538 pan AD 1798 ciang tua dan a mi siangtho teng kibawlsiat hun tawmvei hong tung ding, tua hun ding a hong gen khol ahi ve. Tua hun pen bangci, Sabbath ni le phalbi tawh kituah loh nadingin, Sabbath ni tawh kituah loh nadingin ci phadiak ni na. Bang hang, amah a bia, ama ni siangtho ni amah a bia i om laitak a i mau zelzul ding hong deih lo ahihna ahi hi. Tua ciangin ah zo dektak hang ei. Hebru a lian 1 a neu 8 ah Joshua in Pasian tawlngakna mun, aw, hi kheng ni na. Hebru a lian 4 a neu 4 ah bangci, a ni sagihna ni-in na nasepna khempeuh panun Pasian a khawl hi. A ni sagihna ni-in a nasepna khempeuh panin Pasian a khawl hi. Topa ni ahi ve, Topa khawl maw. Hebru a lian 4 a neu 9 le 10 ah bangci, tua ahih ciangin Pasian mite adingin Sabbath khawlna khat om lai hi. Ahangin Pasian khawlna sungah a lutte khempeuh in Pasian ama nasepna pan a khawl bang tektekin amau nasepna panin ah khawl ciat ding uh hi ci. Pasian i up leh i khawl ding hi mai maw. Pasian i up leh khawl ding hi ziau, i up kei leh bel ei thu maw. Na up kei leh nang thu, na up a leh tan ding hi mai. Tuni in ah i gen nop in ah, hiah Doctor pa in ah Topa ni pen Sunday ni ci, nungzuite Sunday ni a kikhawm peuh ci hi. Nungzuite Sunday ni kikhawm lo hi. Khomun a bal nen uh zong Sabbath ni tak hi in ah, amau Sunday ni tanga kikhawm lo in Sabbath ni kikhawm toto, zing ciang khualzin san ding ahih ciang a hun uh pammaih sa lua ahih ciang a, tua ni hong tum khin a Sunday zan hong lutna sunga i nekkhawm, i 12 sat ma thu gen a omkhawm a nekkhawm a na bawl uh hi. Sunday pansan a kikhawm hi zenzen lo hi. Tua ahih manin ah Sabbath pen Sunday a kilaih hiam? Ni sagih pen ni khat a bel kituah thei kei mah. Ahi hang a tua sunga nasepna pen a tuah ahi ve. Gentehna a tuah lo bang hi leh pen i amau saithu ziau dingin hici koih ding e. Ni siangtho ni hi, Topa ni hi ci-a saithu ding om lel ding e. Hi lo. Tua lai-a Pope in ah leitung power nei in ah amau thu a mang nuam lote, tua Sabbath a tang teitei, Sunday a tang nuam lote bawlsia in ah, a kibungbung, a kibawlsia gawp ngeingei hi. Tua ahih manin ah hih pen Ellen G. White gen pen a man lua hi zaw hi. Pasian thu meh man a gen le gen lo na theih nop, Lai Siangtho sim in ah, Lai Siangtho kantel in. Topa in ah a telsiam dingin mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ciang hih thugenna sungte ah Lai Siangtho kituak na sak leh na lawm na gualte in za le zak beh in za sawn a na deih leh na share hamtang in. Tua ciang hih Pasian nasepna hi. Ken hih online pana kong gen a hi kei hi thei kei hi ciang hi. A ban pen nang na sem leh nang zong Pasian nasem hi a, gospel nasep, Jesu hong pai kik baih nadinga nasem mimal ah nang zong ma na pan nop leh hih online thugennate na lawmte na na khak sawn in. Tua ciang i thugente Lai Siangtho tawh hi mah hiam ciang na sit tel in. Tua ciang Lai Siangtho na sit tawh na sit ciangin hih Lai Siangtho sante bek sim ken la, ZIV le tua EBC te nong thoh tuate tawh sim kak in, Lai Siangtho nih le thum sim kak in. Tua hi leh nipi ni vai tel zo ding hi teh. Topa in a za ngai kha mimal kim thupha hong pia ta hen.